Naminsan manen nga pagananadan ti Fertilizer and Pesticide Authority dagiti manalon kontra kadagiti saan nga rehistrado nga abono ken pestisidyo. Kasaron dayto iti panakakumpiskar dagiti saan nga rehistrado nga abono ken pestisidyo sa Metro Manila iti traffic operation dagiti awtoridad. Nakumpiskar dagitoy iti maysa nga commercial establishment. Karaman ka dagiti nakumpiskar dagiti Axonic Pesticide, Sapphire Pesticide, Clonil Pesticide, Wellzeb, Nutriano SC, Noriano Plus, kinadumapay nga kemikal. Maibilang nga iligal dagiti nga produkto ag sipud taawanan, iti autorisasyon ken lisensya manipod iti Fertilizer and Pesticide Authority. Napagkad dagiti nga kemikal ag sipud saan nga dimalan iti panagsukimat. Ken saan nga nalawag dagiti pagdaksan ang mabalin niya itundana kadagiti mula ken kastamet iti salunat dagiti manalon. Saan anatalged dagiti saan nga rehistrado nga produkto agsipud ta posiblipay nga kontaminado dagitoy kadagiti napaggat araman wenno peste. Kapoy daytoy makidkid daw kadagiti manalon nga agridamda ken siguraduanda nga rehistrado iti Pesticide and Fertilizer Authority dagiti gatgatangan da nga pestisidyo wenno abono. May palagip nga daita iti pangta iti panaglako kadagiti saan nga rehistrado ken awanan lisensya nga abono ken pestisidyo agsibud ta mabalin nga mailako dagitoy iti online. Gapoy daytoy rumbeng nga ganad dagiti kakailyan nga manalon. Para iti agriculture segment ti Good Morning Philippines ti pagami ni Bombo Alfred Pudsok para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Pombo Radio Philippines, Basta Radio, Pombo.